Hello friends, chwng lamsok phiro haino hai tini o video nai tongnai norok joto ani takhuk bukhuk songno. Friends, chwng aswk din ang norok bagwi video regular tubumaliya, ani kisa personal problem ni bagwi nai. Hai phano ang tini thaisa norok bagwi regular video tubuna bagwi nai chesta khaino friends chwng. Norok nai tongdi tini o video no phone simi paithak jora chwng tini o job notification joto kaham khe detail sai mana bagwi. Hwnkhe friend, omo notification ongkhorwi phaikha, omo khe Airport Authority of India ni simi official notification ongkhorwi phaijak friends chwng, norok nugwi tongo omo suru North Eastern ni bagwi simi o jaga vacancy ongkhorwi phaijak, o rok chwng tabuk kaham khe o detail rokno o video ni bisingtwi silainai. Hwnkhe friend, norok nugwi tongo o jaga jotono detail rwijak friends chwng. Aboni thik tolwi advertisement number rok bo norok o jaga nugwi tongo, oborok bo chwng o jaga sai mankha. Aboni pore chwng tabuk je main main obo simino chwng o bini bisingtwi kaham khe detail rok sai malai. Hwnkhe friend, norok oro nugwi tongo puila o jaga o post ni vacancy phai sokphaijak friend, norok nugwi tongo yang ani debra side o jaga o senior assistant electronics, obo hai khe o jaga o norok kwbangma post ni bumung nugwi tongo, oborokno chwng tabuk kaisa kaisa detail bai sai malai friends chwng. Hwnkhe puila number one o nailaini chwng oro senior assistant electronics ni bagwi o jaga vacancy phai sokphaijak friend, o jaga o total phai sokphaikha 14 ta, oboni bisingo sini ST rok bagwi o jaga tinta vacancy phai sokphaijak friends chwng. Sini ST ni bagwi simino o jaga chwng kaham khe detail o jaga vacancy sai malainai friend. Aboni pore norok nugwi tongo number two o jaga khe senior assistant, bo khe operation ni bagwi phai sokphaikha friend, o jaga norok nugwi tongo hai hai. Aboni thik tola o number three o jaga senior assistant, o jaga accountant ni bagwi phai sokphaijak, o jaga sini total o jaga vacancy phai sokphaikha duita. O jaga norok nugwi tongo phiro haino hai number four o jaga hwnkhe norok nugwi tongo junior assistant fire service ni bagwi o jaga vacancy phai sokphaijak, o jaga hwnkhe sini ST rok bagwi charta total o jaga vacancy phai sokphaikha. Abo hai kheno o jaga joto category ni borok rok bagwi o jaga vacancy norok nugwi tongo SC, UR, EWS borok bagwi o jaga o jotono kaham khe o jaga o detail vacancy rwi swi rijak. Hwnkhe friend rok nugwi tongo borok jotono chwng kaham khe sai manlaikha, aboni pore chwng yang tabuk qualification rok bwswk nangnai tei o jaga apply buphuru simi buphuru jora o jaga o khlai mannai, aborok bo chwng tabuk sai manlainai. Hwnkhe friend chwng aboni thik tola o chwng tabuk oro nugwi tongo important dates o jaga rijak friend, schedule of process rok norok nugwi tongo o jaga norok apply khlai mansinai, omo khe 10 tarik January 2024 ni simi norok oro apply khlai mansinai tei last date oro rijak friend apply khlainani bagwi nai 10 tarik February 2024 porjonto norok oboni bisingo apply ma khlai manna rwngnai, obono last date friends chwng. Aboni pore norok tai apply khlai manglak, hwnkhe tei aboni pore chwng oboni thik tola haino hai nugwi tongo friend, omo khe tentative date of online examination ni bagwi bo oro borok kaham khe o jaga detail swi rijak friend, norok nugwi tongo omo hwnkha khe norokni online examination buphuru wngnai, oborok borokni AAI oboni website ni bisingtwi norokno olo notification rwui norokno saklai rijaknai norokni exam date buphuru wngnai wngya borokno. Hwnkhe friend, aboni pore chwng haino hai yang nugwi tongo omo khe nugwi tongo nokni pay scale, oro borok detail swi rwkha. Puila o chwng nugwi tongo oro senior assistant electronics ni bagwi o jaga detail swi rijak, oro starting salary hwnkhe 36,000 ni simi chengwi 1,10,000 porjonto norok oro salary mannai. Abo hai kheno oro second number nugwi tongo omo hwnkhe senior assistant operation ni bagwi bo oro swi rijak friend, norok nugwi tongo 36,000 ni simi oro 1,10,000 same salary mannai oro bo friend. Obo hai kheno jotono kaisa kaisa oro jaga norok nugwi tongo department, obo hai khe o jaga salary bo norok o jaga detail bai be kaisa kaisa jotono sai manjak friend, norok oborok nukha. Aboni pore chwng tabuk teibo sai manlaino oro age criteria rijak friend, oro norok apply khlainani bagwi nokni age bwswk thik bwswk nangnai oborok chwng tabuk sai manlaino. Norokni age lekhajaknai oro norok nugwi tongo 30 tarik 12/2023 ni onusari norokni age norokno count khlaijaknai friend. Norokni kom se kom o jaga 18 bosor nangnai tei bisi hwnkhe 30 bosor sai wngwi manglak, obo hai khe oro swi rwkha friend detail bai be. Tei jara ST, SC rok hwnkhe belai kheno oro kaham, borokni bagwi o jaga 5 year khlainai age relaxation bo rijak. Hwnkhe friend norok oro obosi apply khlai manna rwngnai, jara 35 bosor wngwi tongnai norok bo obosi apply khlai mannai, jara o jaga o mohai apply khlaina bagwi eligible tongkha hwnkhe. Hwnkhe friend chwng oro apply khlainani bagwi bwswk qualification nangnai oborok chwng tabuk sai manlaino kaham khe detail, oborok chwng tabuk nailainai friend. Norok oro nugwi tongo number three o detail oro borok kaham khe swi rijak friend, omo khe qualification ni bagwi oro chwng sai manlainai. Number one o norok nugwi tongo oro junior assistant fire service ni bagwi o jaga o apply khlainani bagwi qualification bwswk nangnai, obo borok oro kaham khe detail swi rijak. Hwnkhe chwng nugwi tongo number one o oro khe 10 pass wng nangnai tei aboni logi o jaga o diploma khlaijak nangnai, mechanical, automobile tei o jaga o fire ni bagwi o jaga o jodi norok 10 pass wngmani pore diploma khlaijak. kaijak tongkha khe norok oro apply khlai mannai. Hai khe bo norok oro 12 pass wngjak freshers candidate rok phano o jaga apply khlai mannai. Pass mark tongkha no o jaga o wngo. Friend, obo oro chwng sai mankha. Aboni pore chwng yang teibo sai manlaino, oboni logi oro norokni o jaga driving license rokbo tongnai. O jaga norok nugwi tongo swijak detail, mo hwnkhe valid heavy vehicle driving license tongnai. Hai khe bo oro tei kaisa tong phiro number, o jaga norok nugwi tongo BO oro swijak friend, mo hwnkhe valid medium vehicle license, oborok phano norok tongkha o jaga o at least 1 year ni sai swkangni norokni o jaga o, omo norokni jodi norokni kebo tongkha khe license oro norok apply khlaina rang mannai. Hwnkhe omo to fire service ni chwng sai mankha, aboni pore chwng yang teibo nailiya kaisa kaisa detail oro norok teibo kaham khe sai mano, muchungkhe norok oro teibo kaham khe detail pori nai mano. Hwnkhe friend, ani o video ni description ni box o ang o notification link ri rwano, obo teibo norok thangwi no notification download khlai norok tei waisa norokni mokol baithang pori nai mano. Hwnkhe aboni pore o jaga norokni oro physical fitness nangnai friend, norokni fire service jara apply khlaina muchungnai norokni o jaga physical fitness nangnai friend, oborok swi rwkha friend, norok nugwi tongo o jaga. Oro mokol nukmani oborok kaham wngna nangnai friend, jate chosma rok najak kebo mokol kaham khe nukya borok oro apply khlai manglak, tei kaham khe khunju rok khnaya borok oro apply khlai manglak. Tei o jaga norok nugwi tongo mo jaga thik tola oro hwnkha khe bwrwi chwla bwrwi jotono apply khlai mannai fire service ni bagwi. O jaga norok nugwi tongo nokni o jaga jotono details swijak, norokni o jaga khunju khnamani kaham wngnai tei kok samani bo kaham khe norok kok sai manna nangnai, jate kok sathaiya abo hai rok bo kebo borok tongo, abo hai rok hwnkhe oro apply khlai manglak, borok no borok mana khlai rwjak apply khlainani bagwi. Hwnkhe friend, o jaga chwla bwrwi norok apply khlai mannai, o jaga ang puila o sakha friend, nokni height wngna nangnai oro komse kom 167 centimeter ni sai kom hwnkhe norok apply khlai manglak chwla rokni bagwi. Tei bwrwi rok hwnkhe o jaga o norokni height o jaga o 157 sai kom khe norok apply khlai manglak, kom no o jaga apply khlainani bagwi 157 centimeter nokni height wngna nangnai abo. Hwnkhe friend, aboni pore oro chest nangnai nokni haino hai chwla rok bagwi chwng sai manlainai, mo hwnkhe norok nugwi tongo 81 centimeter nokni o jaga o chest wngna nangnai, tei norok 5 centimeter norokni ma phuli rwnai norokni khaklamno. Abo hai khe borok o jaga sankha, tei bwrwi rok hwnkhe to o jaga nangya khaklam rokni bagwi phano, tei o jaga nokni weight hwnkhe oro sankha friend 55 kg norokni kom no o jaga o nangnai, oboni se kom khe tei norok o jaga apply khlai manglak chwla rok, o jaga borokni komse kom 55 kg nangnai, tei bwrwi rok hwnkhe o jaga norok nugwi tongo 45 kg nangnai kom no, hwnkhe aboni sai bisingo to norok apply khlai mano, jodi 45 ni sai, 45 kg ni sai kom khe norok oro apply khlai manglak bwrwi rok. Hwnkhe friend, aborok norok kaham khe muitu narwkdi. Tei o jaga o chwng teibo sai manlaino friend, o jaga tei detail tongo norokni o jaga o exam bo tam tam nahajaknai, bo bo subject norokno question swngjaknai, aborok bo chwng tabuk kaham khe detail sai mannai. Hwnkhe norokno ang puila sai rwna muchungo, nokni exam koto ang nokno puila sai rwkha computer based test norokno o jaga exam nahajaknai friend. Friend, chwng norokni o jaga exam nahajaknai, abo to ang nokno puila sai rwkha friend, norokni o jaga o bo bo subject ni question swngjaknai, abo chwng tabuk kaham khe sai manlaino friend, o jaga rijak friend. Selection process and syllabus oro borok jotono detail swijak, norok nugwi tongo, omo khe junior assistant fire service ni bagwi swijak, step 1, step 2, obo jotono norok kaham khe o jaga nugwi tongo friend, o jaga o nokni syllabus rokni bagwi bo swijak friend song. Norokno o jaga written exam nahajaknai computer based test, obo norokno time rijak 2 ghonta norokni exam ni bagwi nai. Tei o jaga norokni passing mark hwnkhe oro jara UR, EWS, OBC borok hwnkhe 50% ma nangnai, tei jara ST, SC omo hai candidate rok khe 40% o jaga o mark manna nangnai, hwnkhe norok o jaga o qualify wngnai. Hwnkhe friend, aboni pore oro syllabus hwnkhe to norok nugwi tongo, o syllabus ni detail bo borok oro kaham khe swijak friend, o jaga norok nugwi tongo education qualification prescribed for the post and o jaga chwng tabuk kaham khe sai manlaino friend, norokni o jaga o bo bo syllabus phainai exam o obo norok tabuk nugwi tongo, omo khe general knowledge tei general intelligence, general aptitude, English, obo hai rokni norokno o jaga o question swngjaknai friend, norok nugwi tongo step 2 o jaga swijak, obo joto norok o jaga team detail kaham khe sai manna bagwi oro norok porinai mannai. Hwnkhe friend, o jaga physical endurance test, oborok norok oro nugwi tongo, omo hwnkhe norokni 100 meter o jaga running wngnai, o jaga rope climbing, obo hai rok nahajaknai friend, obo norok kaisa kaisa jotono kaham khe oro porwi naithok sidi friend song, obo norokni 20 marks ni o jaga nahajaknai friend, obo hai khe o jaga norokno rwi rwkha friend, tei oro tep tongo o jaga criteria o marks for physical endurance test male candidate song bagwi oro swijak, oborok bo norok kaham khe o jaga kaisa kaisa koriya tei khe detail kaham khe o jaga norok nai mannai. Hwnkhe friend, oborok norok nai nai sidi kaisa kaisa ang aswk detail wng saliya, belai kheno video long nai, aboni bagwi ang aswk rokno oborokno ang aswk kaham khe detail khe sana tharliya. Hwnkhe friend, Aboni pore chwng yang tai tamo important tongkho, oborok chwng tabuk kaham khe teibo nailainai friends song. O jaga norok kaisa kore tei kaham khe detail naithanai friend. O jaga norok nugwi tongo registration during training, obo hai rok o jaga borok jotono swijak, borok norok kaisa kaisa pore kore tei naithanai friend. O jaga norok nugwi tongo bo khe senior assistant, o jaga electronics rokni bagwi oro swijak friend. Oro bo khe qualification and experience sanjak friend song. Qualification hwnkhe oro diploma in engineering hwnkhe o jaga apply khlai mannai. Norok nugwi tongo o jaga o radio, telecommunication, electronics, obo hai khe norok jodi kebo diploma khlaijak tongkhe norok obviously apply khlai mannai tei experience sanjak o 2 bosorni friend. Norok o jaga o experience nangnai jara freshers rok borok apply khlai manglai, obo hai khe norokni bagwi olo selection process o swijak. Norokni selection bo jaga o online exam tei document verification bisingtwi norokno olo o jaga o select khlaijaknai. Norok o jaga detail nugwi tongo, borok bo norok kaham khe porinai tei o jaga norokni question bo bo subject naharjaknai abo bo borok o jaga swijak tei o jaga norok nugwi tongo, teibo o jaga o rwi rijak friend, obo hai detail norok nugwi tongo, oro 40 percent mankhe pass wngnai jara ST SC candidate borok o jaga o omo hai khe mannai friend. Oborok norok swi kaham khe norok o jaga sai mankha friend, oborok chwng aswk kaham khe o detail thana thaliya friend. O jaga o norok nugwi tongphuru hai number 6 omo khe senior assistant, borokni bagwi oro qualification sanjakha, borokni bagwi hwnkhe o jaga norok nugwi tongo, graduate wngna nangnai B.Com tei nai computer literacy tongna nangnai, komse kom norok computer chalok manna nangnai, MS Office omo hai norokni computer test naharjaknai friend, oborok norok manna nangnai tei o jaga experience 2 bosorni oborok sanjakha friend, oro experience sara apply khlai manglai tei norokni o jaga o exam ni bisingtwi tei document verification friend norokno oro select khlaijaknai friend. Oborok oro swi rwkha. Tei abo hai khe norok oro kaisa kaisa jotono kaham khe naithang sidi friends song, ang o detail rokno kaham khe saliya. Tamoni bagwi hinkhe belai khe video logwi thanai, video log khe norok bo nainani swlajaknai, aboni bagwi hinkhe friend. Ano video ni description box o notification link ri rwno, obo no norok taisa download khlai norok bo isi norok mokol baithang porinai mai phinai. Hinkhe tini video aswk sinai norok joto nai tonglaino paithago belai kheno hambai, norok obviously oro apply khlaina rwdi jate omo hai qualification twi tongnai rok. Hwnkhe friend norok apply khlai thani norokni o jaga o kunu kisu rang rok twrwng nangno charge rok o jaga borok oborok kunu swiliya friend song, oborok chwng o jaga nukya. Tei norokni o jaga o admit card rok bahai khe mannai oborok borok swi oro norok nugwi tongo call letter, obo hai rok ni bisingtwi norok o jaga manwi mano. Friend oro jotono borok oro details swijak friend song, oborok ang nokno bahai khe download khlainai, bahai khe norok mannai ano channel ni bisingtwi nokno ang olo taisa saklai rwmani friend song, aboni bagwi kwrwngwi tongo ano channel bai. Ralph Debbarma vlog no norok subscribe khai tongdi, omo hai khe teibo notification kwtal kwtal manani bagwi. Tini video norok joto nai tongma paithago belai kheno hambai.